Hnub no kuv kuj yuav muab ib zaj lus uas yog Mim Yaj tau txhais tawm nyob rau hauv lub tsev vaj Hmoob Catholic coj los tso tawm rau nej sawv daws tau mloog. Yog zaj uas tus phauj Mary Catherine nws tau piav txog tej yam nws tau pom tau paub yog hais txog dab phem teb. Kwv tij nkauj muam sawv daws, tus phauj Mary Catherine nws piav zoo li no. Xyoo 1976, muaj ib hmo nyob hauv kuv tsev, kuv tab tom thov Ntuj, kuv tau txais Huab Tais Yexus Pleev lub txiaj ntsim uas nws tuaj xyuas kuv. Kuv thov Ntuj nyob hauv leej tswv yim ntshiab tau ob peb hnub dhau los, ua li cas hmo no kuv cia li hnov Tswv Ntuj lub hwj huam loj kawg tuaj vij kuv, thiab kuv hnov Tswv Ntuj nyob ze ze kuv. Tswv Ntuj lub hwj huam thiab lub hwj chim puv nkaus kuv lub tsev. Muaj ib qho pom kev ci ci, muaj muaj zog puv kiag kem kuv nyob. Kuv hnov ib lub zog hwj huam los vij kuv, ua rau kuv nyob kaj siab lug. Cov nplaim ci ci tuaj ntawm kuv, kuv pom zoo li cov nplaim dej nta ywj yeev ci ntsab iab, ib kab ci dhau ib kab, los nkag puag hauv kuv nruab siab, tshwm rau kuv nruab cev. Kuv txawm hnov Tswv Ntuj lub suab hais rau kuv tias, kuv yog Yexus Pleev, koj tus Huab Tais. Kuv xav kom koj paub yam kuv yuav qhia rau koj. Kuv yuav xa koj mus npaj kom tau kuv cov neeg ntshiab rau thaum lub caij kuv yuav rov los, thiab koj yuav tsum coj kom tau coob leej ntau tus los rau txoj kev ncaj ncees. Lub zog hauv dab phem kev tsaus ntuj yog ib yam muaj tseeb tiag. Me ntxhais, kuv yuav coj koj nrog kuv mus xyuas dab phem teb. Wb yuav mus nrog kuv tus ntsuj plig, thiab kuv tseem yuav coj koj mus qhia txog ntau tsav ntau yam uas kuv xav kom neeg ntiaj teb paub. Kuv tseem yuav los ntau hmo ntxiv. Kuv yuav los coj koj tawm hauv koj lub cev mus, thiab yuav coj koj mus pom dab phem teb tiag tiag li. Kuv xav kom koj sau ib phau ntawv qhia txog txhua yam uas koj mus pom. Koj yuav sau txhua yam tseem ceeb uas muaj tseeb thiab yam yuav tshwm sim rau txhua tus. Yog lawv tsis tig los ntawm kuv ua ntej, yuav lig rau lawv. Kuv lo lus yog qhov tseeb, thiab tsim nyog nej yuav tso siab tshaj txhua yam. Kuv yog tus yuav yog, thiab yuav tsis muaj ib tug zoo li kuv. Kuv lub cev thoob plaws xav qw rau Yexus. Kuv xav ua nws tsaug rau lub txiaj ntsim nws los xyuas kuv, nyob ze kuv. Kuv xav qhia yam zoo tshaj plaws kuv txais, yog txoj kev hlub ntawm Tswv Ntuj poob los rau kuv. Txoj kev hlub no loj tshaj txhua yam. Kev hlub dawb huv, kev hlub ntshiab, kev hlub kaj, kev hlub thooj tsib. Kuv yeej tsis tau mloog ib yam kev hlub hauv kuv lub neej yuav loj tshaj Tswv Ntuj txoj kev hlub hauv kuv lub neej yav dhau los. Kuv yeej paub tias yog tseem tseem Huab Tais Yexus, vim yog Tswv Ntuj tus Ntsuj Plig qhia kuv. Nws yog Tswv Ntuj Leej Tub, nws nyob hauv kem kuv nyob nrog kuv ua ke. Huab Tais Yexus hais lus rau kuv dua tias, me ntxhais, kuv yuav coj koj mus hauv nruab nrab dab phem teb nrog kuv tus Ntsuj Plig, kom koj paub los sau ntawv qhia txhua yam koj pom. Koj yuav los hais qhia rau neeg thoob ntiaj teb tias dab phem teb muaj tseeb, kom txhua tus neeg poob zoo yuav nkag mus hauv dab phem teb tawm tau rov qab los rau sab hnub ci ntsab iab uas muaj sau tseg nyob hauv kuv tej lus ntawv ntshiab. Tam sim ntawd kuv tus Ntsuj Plig tawm hauv kuv lub cev mus. Kuv ya siab zuj zus nyob hauv kuv chaw pw. Kuv mus rau saum ntuj. Kuv yeej nco ntsoov thiab paub tseeb tias vim li cas kuv mus li ntawd. Kuv pom kuv tus txiv thiab kuv cov me nyuam nyob hauv kuv lub tsev uas nyob hauv qab Yexus wb. Lawv tseem tsaug zog, zoo li kuv cia li tuag. Kuv lub cev nyob saum kuv lub txaj pw tsis nti, tiam sis kuv tus Ntsuj Plig nrog Yexus mus siab zuj zus rau saum ru tsev. Kuv pom kuv tsev neeg txhua leej txhua tus tseeb tseeb tseem pw tsaug zog, zoo li lub ru tsev txawj kauv mus los rau kuv pom lawm. Wb mus siab heev rau saum ntuj. Kuv tig mus ntsia Yexus, nws nto moo lug thiab nws muaj hwj huam loj tshaj txhua yam. Kev thaj yeeb nrog nraim Yexus, nws tuav kuv tes thiab hais rau kuv tias, tsis txhob ntshai, kuv hlub koj, kuv nrog nraim koj. Wb tseem haj yam nce siab zuj zus ntxiv rau saum ntuj. Tam sim no kuv pom tau lub ntiaj teb nyob hauv wb. Muaj ib co qhov dub nciab kiv ncig lub ntiaj teb. Cov qhov ntawd tawm hauv av tuaj, muaj tej kab dub kiv txaus ntshai los mus zwm rau hauv plawv ntiaj teb. Kuv nug Yexus tias tej ntawd yog dab tsi? Nws teb tias, yog cov qhov nkag mus rau hauv dab phem teb. Wb yuav tau nkag mus hauv cov qhov ntawd kom mus txog rau hauv plawv dab phem teb. Ces wb thiaj mus raws nraim Yexus hais. Wb mus rau hauv cov qhov dub, zoo li cov qhov txawj kiv tig ob sab ua ke, zoo li lub tuj lub kiv tig mus ob sab. Kev tsaus ntuj vij wb, thiab qhov tsaus ntuj ntawd tsw phem tshaj plaws ua rau kuv npo pa ceev. Saib ntawm tej ntug qhov ntuj uas wb tab tom nkag mus rau hauv, mas pom ib co duab neeg ua zem zuag ciaj sia los txhia txhia qhov chaw ntawm tej phab. Cov duab ntawd txawj nti thiab qw qw rau wb thaum wb hla los mus. Cov duab txawj nti tau, tab sis lawv nplaum ntawm cov phab mus tsis tau qhov twg. Lawv cov ntxhiab tsw phem kawg nkaus thiab lawv cov suab qw mas txias zias. Kuv mloog tau ib lub zog loj, kuv tsis pom, tab sis kuv hnov khiav txhua txhia cov qhov tsaus ntuj. Nyob hauv cov qhov tsaus ntuj, kuv pom zem zuag tej tug tsiaj txawv txawv nyob ntawm tej ntsa pos huab zem zuag qias qias neeg ncig mus los. Kuv thiaj nug huab tais tias tej ntawd yog dab tsi. Nws teb rau kuv tias yog cov ntsuj plig phem uas npaj nyob ze npoo qhov ntiaj teb tos ntsoov dab ntxwg nyoog txib lawv mus ntuav kev phem rau neeg ntiaj teb. Huab tais wb nkag mus tob zus ntxiv rau hauv cov qhov tsaus ntuj. Cov niag tsiaj ntawd thuam wb, sim muab wb, tab sis lawv muab tsis tau wb thiab kov tsis tau wb, vim lub hwj huam loj ntawm Huab tais Yexus. Tsuas tshuav Yexus tus kheej nyob nrog nraim kuv, kuv thiaj tsis qw thaum kuv pom tej cov niag dab phem qias neeg. Kuv cov ntxhiab yog kiag li kuv lub cev ntiaj teb hnov. Kuv hnov tau li thaum kuv yog neeg muaj lub cev hnov. Kuv mloog tau, kuv hnov tau, tseem paub mloog tau qhov phem tib si li yog lub cev mloog. Tus ntxhiab tsw phem qias neeg ua rau kuv mloog zoo li yuav luag mob li thaum kuv lub cev ntiaj teb yuav luag mob. Wb yim nqes mus tob mas yim huab hnov cov suab qw thoob plaws tej chaw hauv. Cov suab qw nce ntsia ntsees tuaj rau wb saum lub qhov uas wb tab tom nkag. Kuv mloog tau kuv txoj kev ntshai, txoj kev tuag, txoj kev txhaum. Tus ntxhiab qias neeg tshaj plaws kuv hnov nyob hauv no mas yog tus ntxhiab neeg tuag lwj lwj. Nyob ntiaj teb kuv twb tsis tau hnov tej yam tsw phem qias neeg npaum no. Kuv tsis tau hnov dua ib co suab yuav khuv xim npaum no. Kuv paub tseeb tias yog cov suab tuag, dab phem teb puv nkaus cov suab tuag. Huab tais Yexus hais li no rau kuv tias, wb yuav nkag mus sab ceg xis hauv dab phem teb. Dab phem teb zoo nkaus li neeg lub cev pw hauv av. Koj nco ntsoov qhia rau neeg ntiaj teb tias dab phem teb muaj tseeb. Txhiab pua leej neeg ntiaj teb tus ntsuj plig nyob rau hauv no, ib hnub poob coob zuj zus ntxiv. Hnub kawg kuv yuav muab dab phem teb thiab txoj kev tuag pov rau hauv hav hluav taws mus ib txhis. Tom ntej wb yuav mus ntxiv, koj yuav pom neeg txoj kev raug hiam, raug kev mob, raug kev tu siab. Tej no yuav ua rau koj mus ceeb toom rau sawv daws. Phau ntawv koj yuav sau, nws yuav cawm tau coob leej ntau tus ntsuj plig dim ntawm dab phem teb. Txhua yam koj pom hauv no muaj tseeb, tab sis txhob ntshai, vim kuv nrog koj. Huab tais Yexus thiab kuv mus txog puag hauv qab lub qhov tsaus ntuj, wb nkag kiag rau hauv plawv dab phem teb. Ntawm wb hauv ntej, kuv pom tej yam khoom ya puv nkaus mus mus los los, hnov cov suab ntsaj suab qw ntshawb tej cua nyob hauv. Deb tom ntej, pom ib qho chaw pom kev zem zuag. Wb mus rau qhov chaw pom kev zem zuag ntawd. Tus ntxhiab tsw phem xeev siab puv nkaus hauv. Huab tais Yexus hais rau kuv tias, nyob sab ceg laug hauv dab phem teb muaj ntau lub qhov. Lub qhov wb los no, nws qhia rau txhua txhia qhov chaw dab phem teb paub tias zoo li cas. Tiam sis wb yuav mus ncig me ntsis hauv sab ceg laug. Txhua yam koj mus pom yuav nyob mus li hauv koj lub tswv yim. Yuav tsum kom ntiaj teb paub qhov tseeb hauv dab phem teb. Coob leej ntau tus neeg txhaum thiab ib txhia neeg nyob hauv kuv pawg twb tsis ntseeg tias dab phem teb muaj tseeb. Kuv thiaj xaiv koj los mus qhia tej no rau lawv txhua tus. Txhua yam kuv yuav qhia koj yog qhov tseeb hauv dab phem teb. Kuv yuav coj koj mus kom pom qhov tseem tseem dab phem teb. Thaum wb mus kev, cov ntsuj plig phem khiav zom zaws txav kev vim muaj Huab tais Yexus. Wb taug mus rau hauv ib kem, pom ib co qhov kaw mus kaw los saum wb taub hau. Muaj ib co suab qw hla saum wb taub hau thaum cov dab phem ya hla wb. Huab tais Yexus wb maj mam mus txog ntawm kem tsaus ntuj zem zuag. Muaj tej thooj av ua pob daws nyob ntawm tej ntug, pom tej lub qhov taub, muaj dej kub dej npau, muaj nplaim taws txaws mus txaws los. Huab tais Yexus hais tias, muaj tej lub qhov taub, dej kub dej npau zoo li no nyob sab taw lauj hauv dab phem teb. Kuv sawv ntawm Huab tais Yexus ib sab, kuv saib hauv lub qhov taub dej kub dej npau, kuv hnov tsw hiav hauv lub qhov taub tawm tuaj. Nyob hauv lub qhov taub pom zoo li ib co hluav ncaig liab ploog. Kuv saib hauv plawv ntawm lub qhov taub, kuv pom ib tug ntsuj plig nti ciaj nti tuag, tawm tsis tau mus qhov twg. Nws los nyob hauv lub qhov dej kub dej npau no txij puag thaum nws tuag lub cev nyob ntiaj teb. Pom dej kub dej npau muab nws kauv puag hauv lub qhov. Kuv tsaj muag saib zoo, pom tus ntsuj plig nyob hauv ib lub cev neeg zoo li pob txha. Nws muaj sia, nws raug hluav taws txhiab, kub, yaim, tsis paub tsum. Nws ntsaj tej suab qhoob laws vim nws raug kev tsim txom. Kuv saib tom ntej hauv ib lub qhov dej kub dej npau, kuv pom ib tug ntsuj plig qw qw Huab tais Yexus lub npe. Nws hu tias, Yexus, khuv leej kuv os! Yog ib lub suab poj niam. Thaum kuv pom nws zoo li no, kuv hlub nws kawg nkaus. Kuv xav pab rub nws kom tawm hauv cov hluav taws. Kuv lub siab dua rhe, mob tshee zaj. Lub cev nqaij pob txha ntawm tus poj niam ncho pa tsis tseg. Tus pob txha dub nciab thiab qia neeg, yog tus poj niam tus ntsuj plig hu Huab tais Yexus. Kuv yoob tag, kuv xav tsis thoob, kuv ceeb loj thiab kuv mloog nws hu Yexus tsis tseg li ntawd. Kuv pom nws cov nqaij ua hluav ncuav. Nws tej nqaij lwj lwj kub hnyiab dub nciab nyob hauv lub qhov dej kub dej npau. Ntawm nws ob lub qhov muag tsis pom muaj dab tsi, tsuas yog ob lub qhov dub nciab. Nws tsis muaj plaub hau, hluav taws pib kub nws ob txhais ko taw, maj mam kub mus rau nws lub cev. Hluav taws hlawv nws tas mus li tsis txawj tuag. Hnov nws lub suab ntsaj quaj thiab qw ntsaj tshee zag hu ntxiv tias, Huab tais, huab tais, kuv xav tawm hauv no mus. Kuv saib ntsoov tus poj niam, kuv pom kas, pom cab tawm tsis tseg hauv nws cov pob txha tuaj. Hluav taws tua tsis tau tej cab thiab kas ntawm tus poj niam ntawd. Huab tais Yexus hais tias, nws yeej paub zoo tias nws muaj kas thiab cab thoob nws ib ce. Nws yeej hnov ntsoov, mloog ntsoov. Tus poj niam tus ntsuj plig yeej paub tias nws txawm quaj npaum cas thiab ntsaj npaum cas los nws tawm tsis tau. Ces Huab tais Yexus hais rau kuv tias, Los wb mus lwm qhov. Wb mus txog rau ib qho chaw zoo li muaj ob peb kev kev sib qhaib nce toj thiab nqes hav. Pom dej kub dej npau ntws zom zaws zoo li tsis paub kawg. Hnov ib co suab quaj suab qw suab ntsaj ntawm cov neeg tuag, xyaw suab dab phem hem tuaj rau kuv pob ntseg txhua txhia qhov chaw hauv. Tsw ntxhiab neeg tuag, tsw lwj, tsw tsw hnyav kawg. Kuv xeev siab xav ntuav los ntuav tsis tau. Nyob hauv no kuj muaj zoo li cov thaj tsam wb pom tas los thiab. Pom plaub tus ntsuj plig pob txha nti hauv cov hluav taws dej kub dej npau tuaj. Muaj ib tug yog suab txiv neej, nws hu Yexus nrov nrov. Nws hu hais tias, Huab tais, khuv leej kuv mas. Kuv tu siab heev os Huab tais Yexus. Kuv thov koj zam txim rau kuv, thov koj hlub kuv, pab kuv tawm hauv no. Kuv nyob hauv no ntev heev los lawm, kuv thov koj pab rub kuv tawm. Thov Huab tais Yexus, thov rub kuv tes tawm ntawm no mus. Huab tais Yexus, kuv tseem raug tsim tsis tau txaus rau kuv cov txim txhaum thiab los? Twb muaj 40 xyoo kuv nyob ntawm no, txij kiag hnub kuv tuag kuv twb nyob no, tseem tsis tau txaus los? Huab tais Yexus teb tias, Muaj ntawv sau tseg tias tus neeg ncaj thiab muaj kev ntseeg yuav ciaj rov los nyob hauv nws txoj kev ntseeg. Tus neeg phem thiab thuam txoj kev ntseeg yuav tuag ploj mus nyob hauv hav dej kub dej npau mus ib txhiab ib txhis. Koj twb tsis kam ntseeg qhov tseeb. Kuv twb xa coob leej ntau tus hauv kuv pawg ntseeg tuaj cuag koj, tuaj qhia qhov tseeb rau koj los koj yeej tsis kam mloog. Koj tseem luag thiab koj tseem thuam kuv cov ntawv ntshiab. Txawm kuv tuag nyob saum tus ntoo cuam rau koj, los koj tseem thuam kuv, thiab koj yeej tsis kam lees koj tej kev txhaum. Kuv Txiv twb muab ntau lub caij ntau lub sij hawm rau koj kom koj dim, los koj yeej tsis mloog. Kheev lam koj mloog thiab yuav mas. Huab tais Yexus quaj thaum nws hais tej no. Tus ntsuj plig rov teb tias, Kuv paub mas Huab tais, tam sim no kuv ntseeg thiab mloog koj lus. Kuv rov los ua koj tug, yuav koj hais. Ces Huab tais Yexus teb rau nws tias, Lig dhau lawm os, kev txiav txim twb poob lawm. Kwv tij Hmoob sawv daws, hnub no kuv txawj xav coj tus pog Mary Catherine nws cov lus tuaj tham rau nej sawv daws tau mloog li no xwb. Yog tias nej leej twg xav nyeem no los nej soj qab mus nyeem tau nyob hauv lub tsev vas Hmoob Catholic. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws uas tau hnov zaj no lawm, nej yuav hloov siab tshiab, nej yuav ntseeg txog peb tus Huab tais Yexus, nej yuav tso tej kev txhaum pov tseg, nej yuav tig los ua ib tug neeg siab ncaj, ntseeg Tswv Ntuj ruaj ntseb mog. Nyob zoo sawv daws.